come to the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates. We cry, justice, freedom come. Open up those heavenly gates. We cry for mercy and for your love. Ja, wie le tua le nei fiafi. Ia whaptai le tua, ia I lona lofa mlona ngalei, ia ona o le nei a wanoa tā ua o tātou wheiloa I lungo te penga whailangi le nei fiafi. Ia o lopo kalama masani le nei le aston nai te tasi o le Jesus is the Answer podcast. Ia mo oe le nei fiafi. Whaptai le tua I le ora ma le malosi, o lo tātou maua pēr I le aso ma le aso. Amen. Whaptai fo I le atua ia ona ua mawhai ona whaea ina atu ma a mata le tātou por kalama I le nei aso I lungo te penga whailangi. Awa e tari tonu ia ana le au noa le alofa o le atua malona pui puinga ia te oe maa ue le ngata I lea o le maa losi o le tino. Ia se manu e tātou te le whape nei le nei aso. Le whaapetai ei ma avere vi inga I le atua ona o leo wa tātou whiloa I lumo nuu ai leo tua o nuu pe o lea upu. Amen. O lea ia o le vi inga whaapetai na ma le whaamanu I le atua. Ia ona o mea sili ua I whaia mo oe maa u le ne fiafi. O lea ia e ma te whaatalofa atua I le ne fiafi. I le mawase I lua ma le sunga ia te tala lei e se kia I le nea fiafi I lunga o tātou por kalama. Ia e avea ili nei teimi e whaatalofa atua I le por kalama. Ia I whioi o le tala lei. I sunga I whawhia ngainga mō tau whare tua. Whaatai la o tau nofo talo. Whaatai fo I la o tau ona sa I le ngā luenga le tua. Ia e whaatalofa atu fo I por kalama I nisi fo I o whioi o tala lei o lo ngā lulue le nei aso. Le si tu o le nei kolope o lo tātou iai waso sa I la tau le nei taimi. Tari tonu o lo o la tau la unga ina le upu I tu o le pule la ma fola fina ngalo le atua. O le wha malo mwha talofa atu le po kalama I le nei fiafi. E le ngata lea ia o nisi fo I au na le atua I le nei fo I tu o kolope o lo tātou iai. O lo sa ili ma te talo a wale upu le atua mo le aso a taeao. Amen. Pa talo atu po kalama, ma lo le on sai, ma lo le nofo talo, ma lo fo ili sai ili whainga o le upu le ali, a wā anganga o na tangata ina ia whape nā o na o mai e whaile ngā luenga, ma avele vi inga, ma whaatai I le atua, ma matau I le atua. Amen. O lea ia whaatalofa atu ai le por kalama I le nea fiafi ia o tau sunga I whawhia ngainga. Ia ai le whaangalo ina fo I o tātou ta māma tina mātutua I le nea fiafi. O whea lava le mea ua e māua mai ai le nei por kalama. Whaatalofa atu le por kalama ia te oe le tina po le ta māma tua I le nea fiafi wa maule ava noa I te mata mai ai. Whaafetai whaatalofa atu por kalama. Whaafetai la o tau nofo talo. Whaatai fo I lo o tau tapua inga. A o whea ngai e o tama whanau I le aso ma le aso I whea au ma ngā luenga. Ia le nganta I leo te tonu a inga. Amen. E tari tonu ia. O lo tau tapua I maro o tau talo lea ia ma tau te maua I le manuia ma le malosi. O lea whaatalo whaatuai le porkalama. Ia I le nea fiafi ia te o tau. Ia ona se e mele o ma whaatalo wha. I o tātou a inga wō mai e masangi lungo o tātou por kalama. Pei o na masani ai. Whaatalofa atu le swafa manu malo I Jesu Keriso.
whaatai la o tau sangsangi mai lunga o tātou pokalama tātou te peiloai ma tātou mafuta i lunga o tātou pokalama ma tātou whaalongolongo i le upo le atua. Amen. Ele o seisia me o lo tātou o mai e lunga o te penga whailangi. Ana tātou mai o le ina ia tātou whaalongolongo i le upo le atua ina ia whaamalosia i peo tātou ola whaaleanganga. Amen. E o mai le asa ia o e alu o te lele le upo o te lele o ngā le upo le atua ma whaasa uni lo tangata. A wafo i lo tāpua inga i le asa. O le whaatalofa atua i polkalama o le Jesus is the answer i le nea fiafi. Ia e bea foi le nei taimi ia o te whaatalofa atua i lo so tau ia le sunga foi po le host o le tātou polkalama ia stona i teitasi ia le sunga ia tala lei e se kia le nea fiafi. Whaatalofa atu i lo sunga le. Pai whiau po le au le nea fiafi. Whaatai le sangsangi mai fo i lunga o tā pokalama. Ia, vai atu sulo tino, ia o manui ala sunga. Amen. Ia, koe kua manuia, me ia le kua i lana tautinga, i o lana whaasoa, lana kua i mo ia i tātou i whanau ia, e vi ia alo nāna le lei, ono le ola, ma le malos, ia, whātaro whātu fo i tātou whātaro noanga i lungo nei, pēna ka whailangi i pēna mātania ia stona i te tasi. Ia, whātaro whātu le suafa manu mālo tātou wani o i o Tukuriso, ia o le mei a manoa mata mo fi, whai o tātou kutu wha iai. Ia, tātou ku wha soa iai le fionga le tua, ia, o se tau mo whainga ona o tātou ola whaaleanganga, le a hose mea o tātou tau whai iai. Ia, o mea umai vi iai le tue ala i ana utu, i tātou tōkalama i pio na mātani iai, ia, o mea uma o le tua, a tātou talamia no le tua, ia, o ia o le pule au, ia o ia o le tupu o tupu, ia o ia foi o le mafuanga, o ia foi, o le ana i tātou, ia, e a rei tātou whaamua man whaamalo o le tua, lea o tātou koe whiroa i le fia, ia, e pēr na māsani ai, mungo tātou whaatarangoanga, lea po tātou kalama, mungo le Jesus is the answer, ia, whaamalo se i kumaua, e kumanuia, i le tātou au whaangolomo, ia, mai se foi o e masani tātou kalama, ia, whaamalo se i kumanuia, i le alofa ma le anga leo le tua, ia, o whaatarofa na i nei piaki i nei Amerika Samoa, ia le tua, ono o mea le lei mo mea sili whaia pēr, e ia mo i tātou lan whanau whaatia tua, ia, mai se le larolangi atoa, wa o mea e mai le tua lawa ia, malo so kumanuia, ia ri. Amen. Ia le ri, ia, e Paul me whaatai le tua, ia, o maua pe lau sunga, ia, le ola ma le malosi, fia le loto ma le anganga, ia, temi uma e whai ele tāpou kalama ia stota, si wā le mea mōni, o ka ue vai vasa, vai vanu, vai maila, le mamao le mele ka iai, e whawhakai i le akua, i ngei, ka penga whai langi o ka kua maua, pe ua laka i ka suka inga, ia le, ia vi ia le tua o maua pe lau sunga, ia e maise le whaltua, ia malino whai alo le malosi, ia o nei aso lau sunga, ia, sa langona le mai, walu angi vai aso o, whaalelei o le ako kore kingo, o le ka ako kore malosi. Ia, ngā walu la ngi whainga iau kala vai iso i keimi. E kau whainga whaalongo i le anganga, ngā kakalo i le kua fua i me lusua i me le mas. Mai le kura i lusunga e alu siaki le alu. Ange, ai la whaalonga kua nge ua le kaule ia alu lo whalma i whakaina i le kua. O le ua maua le malosi, amen. Ia, ne fiafi, tātou pokalama ne fiafi, ia, tonu o tau whapeo, tau siri po le amu, a wawe a mata i tātou pokalama.
ia ho ka ko pule ka ko kai mi a makai a fa malulu atu o tuai ona fa ilo atu pe le fa ilo atu fo ona e fo inisio tu ngia fo I o le nei aso o le ia pau me fa tai le tu le o mo le no mo le no tu te mafutai fa longo le upo le tua ele itu ale ele itu ina tu la le sunga ya tala le ne fe tatu folforang awane ingalo tatu po kalama next week next week o le aso coffee Thanksgiving o le amataina tatu po kalama I le aso tona o I le aso o I le amakainga ka po kalama le itu la se fulu maltasi su tasi tai au ai fia mo fo se no le sunga ya tala le tatu te mafutai ya ele se me a fai nai al tatu po kalama I le stofi o le amataina su tasi tai au ya pe no fai atu a fai e so ngia o lo fa anga fia ave na yo ainga ya su mai la fo mai lau pe kame lunga le comment section ya o nga fa alu lo la I o lau manga o nga po lau dedication ngai yo ainga I le aso fa tai amen o le tatou po kalama ia perna le itu lama le afa le tatou po kalama o lora ia le so really la so lus fun male val ia o le aso le tatou te mafuta I male tatou special guest le fionga le vai malai ia asiata I lungo le tatou po kalama I le aso lus fun male valu le vasfou le aso so ai ma le aso after Thanksgiving le itu la ono le itu la ono na ia I tatou I nei Amerika a le itu la tolu le nai o New Zealand Samoa ia mausa wo ia mai tatou te mafuta tatou whaalongolongo le mo mafu ia luso lona I tukulama tunga ia mo le osona soani lungo tatou po kalama ia ala I le upo le tua o lea ia awange sau mangiu fesidi ho ingale ke feeding me por kiki le ai o le kako por kalama ia o wana o le upo le tua le ngase le o le moli mau o le nga masuinga le tua le o langa o tangata ia o sisi me kua ia fa malulu por kiki lungo tatu ia ai fa lango e nga fo fesili fa por kiki pa ia main alu sa lo fesili I le upo le tua kaka inga I le upo le tua lo sit amen o le o tatu por kalama na I le so bias fo le stofi Thanksgiving le tula sulma tasi taeo au mai ni walo faanga fa lawa tilunga le tatou po kalama ina iau ainga I le asfa tai le ngatai le tatou po kalama le tula ono ia ma le fionga ia I le vai malai asiata ia I le asfa reile lea ia tatou po kalama na le vai asfa amen ia al netem ia o le atua tulole avanoa ia I le sunga ia tala le ia awale upo le tua I le nei afiafi o lea share tatou po kalama fa mole subscribe le tatou YouTube channel I le nei afiafi ia lau sunga tala lei o manuia le tua le nei afiafi e ala I lau fa so le upo le tua ma lau fa alo amen Pamaluot ia o te laguna ia vea nea wanoa po mitimi tatou te whaaso ai ma taratara noa I le fionga le tua ia wa tatou mafu koui te pei o mea umar nei soifua ia o le taatia I lunga o le fionga le tua ia o aso ana bua se ia o me nei vai tau ma nei vai te ia o le tatou te folau lava I lunga o le fionga le tua ia ai te tonu le nei fia o le a hoso fa malos
ia o se fala e au o le nei por kalama ia ele ole upu atoa le atua tatou te oi e kau o mai a o sina vaenga e a mai e le tatou whaamalosi ia o se tūlanga le tatou te whetuwha ia maua ai fo i se whaamalosi anga i le nei whai ungo le nei vai aso ia ai maise le saangi atu ma le tāpena atu le asa sa o mua o le sa pati o lo tatou pai tāpua inga ai le tua i nei fo i vai tau ia ma tātou ave ai le vi inga o i le tua i asa sa kaitas ia e pa pie manaia o tātou tāpena atu le asa tōna i le afionga le tua ia ni tēna wasi tala la tātou o le afionga le tua se i au mai sina vaenga o lana afionga e tātou te tala noa ia ma tātou whasoa i nei fiafi o upura ai e sufa pēa i le mata upu o le kusi se furu a māteio se furu o lona whai upu toru lua ma le whai upu toru le lau whai taua tua whamai o le nei ai se na te tau au lumo tangata o au foi o te tau ina o ia i lumo lo ta mā o le langi ai se whaafiti fo ia te au lumo tangata o te whaafitia fo o ia i lumo lo ta mā o le langi le lako te kau amal māngai e o māngai e o pōreri pamai o le nei Amen. ai se na te tau au i lumo tangata o au foi o te tau ina o ia i lumo lo ta mā o le langi pai upu toru ai se whaafiti fo ia te au lumo tangata o te whaafitia fo o ia i lumo lo ta mā o le langi ia o le upu nei mai o le ua o ia i lumo tangata Hallelujah. o langa ngaruenga la ngake ua ka kou ia lumo kanga i ka kou lumo rong ka mana i le langi pe o langa ngaruenga fau tua pai mei wana pai upe korko mahanga ia wala korko whamai ai se whaafiki o ia te au lumo tangata o te whaafitia foi o ia i lumo lo ta mā o i le langi o le fesiri ke lera le ka ko fesiri ni le afia ai sa ka ko ki ka ua i e su lumo kanga ai sa fo le mafuanga o le ale pongai o le ale mafuanga ai ka ko ua le ali i lumo tangata ai mai se fo le nei fatala no anga ngan mafuanga e mafuanga ke le o le mafuanga le mbe me Yesu e ka unga i lumo kanga o kanga kaisia o langa ngaluenga nai fai mo ka ko le ka ua ngai e lumo kanga kaisia langa e lua ka ua le oranga le ka kisoi foi e ka ko le ka te whakari o angambe o le teimi a mi ai le angango tangata a mi ronga ora wa umano soifua ma le teimi e sa wai a fio mai Yesu ka ke le mai lo a lalang ka ua ka ko me wa me umai o le fai le nga luenga ka ko di mo ka ko Amen. la me ka karo ka ka ile tu la me nga kupuro me o ile kuai asia le ka ni la me nga mga kuole ku ka mi fa fika u ka mi pupu nga ai le mo fai un ka ka ua le o le ku ma fa ma o le ku malanga fa o tanga i mo ka asia langa e ka karo ka uma i mo le ku al fisi o le ale fua ai ka ku Amen. o le me fuinga mai ai o lo winga na kara hole pa Yesu o le me ke fuinga mai o lo winga o le me le ka ke lulu e ka ku sele al mangai na le upu ka kala Yesu me o le fa fiki ai se fa le na le ke manga ai fa kala ngo inga tato fa so ne fa fiki o le se fa fiki me o manguia le ai Amen. ai ma se singa ke fa fikia manguia o le po ne
e dei foi se fa fikisia me lang wa o me sa o a ha pe ka ke fisiningia ile la rolang ko ke fia o le lang pe o mo le mala au le tu ha ko ke fia o le mangui o le ko le la Amen. e dei se fa pe ple ai mo si ai sia o le ka Amen. kala le o i o le a o i o le a wala le langi o i o le ola o i o le mangui o ia e mafu ai o nga au singa e ka ngaka o le mangui o le langi wala ngai amai ene ko le mangui o lai ka ke ia le lalo langi i mea o le kingo o mea o le olanga ngai e fo ai le kua a o le mangui ana o le langi o le fisi ke le na ngai kong fisi ngia o e ka penga o e mo kingoa o e sa ungi mo le mangui i le maro le kua le langi ya o le fisiringia o le fisikelenga mo ka ko ka e la fiafiringi o e ka penga mo le mangui o le kule la o ka ko le le rangi a me me yesu ka wa u mo ka ngata sia langa luenga nai fai e ka wenga ia ka ko mo no ka male lang sia langor ka unga nga o ke siamo a fai la ka ke fa fiki le tua a fai ka fa fiki ya yesu malanga upu malang tala lele e fa fiki fo ila le ria ka ko o me mongi a la sunga li pau e re so o mo ile mene ko ke fa so ile pia lunga ko e kele ka ngaka lo ke lo le ri ai fa fiki e fa fiki la lunga ko Amen. Yes. e manga o Yes. mangi o le tu e manga o le ora mai le tu e manga o le lang ai fa fiki le mene me yesu o mai yesu a le se mulu mai o ke ku le ya oi deny ourselves and follow Jesus. Kau ke makua Mm. fafik ya ka ko. Ai Yes. muli ai sia. Langor kali o Yesu. Oile au mai ile ami to. Oile au mai ile fa ma. Oile au mai ile ola. Oile au mai ile alofa. Ole kua. E fafik yo na ka ko Amen. ngeri. O ka ko fafik le alofa. Kau ke fafik yo le. Ole ai sia alofa. Ngangor menga le kupu. So se mea ele ai so se mea ele kalamoinga i Yesu le lofa tu nole tu so le ele ai ma se lofa e makua i feke e ngai ia Hallelujah. ai se o lai fa fiki le ai fa fiki ai sa ma fu anga ringa Mm. fa fiki e le o mala malama i le mea na sa o Yesu e li kingo ka ngaka na sa e faile le leinga sa e faile fa ora kanga sa a mai le ola i fa va ai ya fai ka ho ele ni maka upu mo kusia yong ya Amen. ma ngi o nga e kusol mene ka kala Yesu long kingo mo long koko ni la ka fai ka u ma ngi e o me nga Mm. Hallelujah. ai fai pu lima ko la fa solo nga lo nga le ko fai ka wa ku pa pa bai tala ya tu leo Yesu ya te ila to e moni o te fai atu ya te o to a fai to te le ai le tino le te rio tanga a le info no na to o le te tonu ya te o to le ola si le ko konga ke ko le Amen. ora longo wi ale ingu ko pinga ka ko le ka sa il ka suanga le ri a fai ka ke fa fiki ni mele ele ko konga ka ko le ora pa mai no mai punga lima fa o le ai lo tino mai no to o ya te ia le ora fa va o te toi fa tu no o ia le aso ngata ma le mama usa Amen. le o ka la uma me ke lo me inga ua ka ko le fa fiki le li kas Amen. a fai o ke fa a fai o ke kau kala inga nganga agel oh ai le ai so wa lo Atom. o le ai ke riso ye ke le au ma Amen. la la no ke kau o ke kau fai e kau Yes. fa ai lo a pur fina ngano le tu a fai ke le rofa le ale nga o ke kau kala le rofa le fai ka ko Yes. kala ma isa
langa ka ku ele ku mau le langi ni ka ke ai o mga fa ma winga e ai le aso fa ma si winga acha langa o mga fa ka pe mo fa ya ku mo bua o mea le langi la ka ke rungo le fionga le tu e se mea ko ai ya le ai ma se mea ko ai ya se mea ko se silingi acha mo lungo le tu me uma la ka ke usa lo mga plana de tu ka ko non e ke sian na le fa iloa fa malam fa mangi ma waku to ngaka na ia malam ke lo o laka kai ka ko wa e ko e me ku o laka mai a o se tape nanga mo se sa ni ninga fa le ngango le ke sian mai ma ka u le tu uli la mang ka ofi lo pale ka ofi mau le me wa waku le ku e ke oi ele ngaka o nge e fa fikia le finga ngano le tu ia fai pe ala o nanga malo to vai upu fa mai non fai puoli ma wa lo tino le me ai moni le o lo toto fo o le me ai moni le kala ngole kingo kala ngole koko ia ka naka Amen. Yes. Maka uki a leva mai wa lo tino le me ai moni le o lo toto fo o le me ai moni le o le ai lo tino mai no lo toto e tu ma o ia tia o ia fo ia tia fa mai le fa pe o so i fu ta ma o wina mai ya o lo hola fo ya ile tama e fa pe fo o le ai ia tia e ola o ia tia ke mingi ke mi le makala fa le nganga ke mingi Amen. o le loa fa le nganga makua o ke minga fa fike pe ke o kala Yesu ke ko ke kausua o nga e mai pe ke le ka ke o ki fa ka sia mo e so mo ka upo tos a luas fuma le ono tu sia matei o mai pe ke ke o ki fa ka sia o ka ko ngunga le o a ke lo ka la Yesu ai le di fingi mo o fa ko ngunga fa fi ko fa ko fa fi ke sia e sia ka mi le mafuka mo le e sia ka mi nga ma ave le li e fa masi ko kia nga me e fai kau e fa mai fai upunga e fai po fikus fu fai po ngo iva mal fikus fu wa na sauru ke nge le fa mai le ko ngai kau o ia ba kulu ngole le ma tai o ruo Amen. o le ma ngai e o nga me ari i ro kai ka hoi fai kau Bi ia tu. fa mai o fa pe mai ke risi ina i te mai e a te mato po ina na fasia oi a pe ke nu sa ngo fo i fafu i le mota ona watu ai leo le tasi o mo tene ia te fa pe o e fo sa o mo fa tasi mai su ka ileia e po fix furu mo fa fiki le o ia i o lato ruma a toma a toa o fa pe ani o tele i lo le mea e te fai mai eina o e ver kani peke o pe peno le loko peke du o fa fiki na ngalo fa mo singo lo ngari pa mai le o fa fo ia i fa po o ngai lo mai le o ia le tasi o nga te ona fa ia te o le nei tangata fo sa la tu fa tasi mai su na sawet ona toe fa afite le o ia ma le au ngali o te le lo le ka hak o ke le lo le ka hak ai ma ku sa ai fa kasi sa fe ingu fa kasi sa fu fe o ai fa kasi si o le menu ku o fe fe mua le o fe fe o pala ai Langa le lo le na Yesu i uma popo anga ma punga fai lo e Yesu ko tai mai lo si mele o mai lo le mele o fa pe mai pe e moni o e lavo lo
o lo la tu wa lo o ila ngana apa mai wo toi titi ona wana ile o ina tu mai wo fa pe mai pe ke e mon o la lo la tu wa lo o ila ngana fa meno fa po fiku fa ona au ngani ile o ia makau ko suea wo kau kingo wo kau ko fa mai o te le lo lava le tanga ka o punon fa fiki la nga pe ke lu nga fa fiki ai mga kuangan kay minga wa fio le ri le lam ale ka u me le ke amu le u fe mai o ke le lo la nga ke le nga le e lo yesu ile ma fa ai le lo le loko pe la le me le kupu ya peke o lai lo e ka ngaka o yesu peke lu ma fu kan fa kas ma fe wa inga ai ma ale o kali peke lu o ke le lo nga ka o ke le lo le me ke fe mai o ke le lo o ka ko ke le lo la male ka pa mai o inga i vingi lo mo kangi lo kangi lo wa mama ku ma fu e peke kala le ring ka ye ai le vingi mo wa fa fiki fa ko mai ke o le mga ko peke lu sa yo ele si la fie yesu me mo la ku ele lo ka usa o me le ri me la ai le vingi mo fa ko mai pa mai kangi lo bo mo ngai lo me fa ma on ma le lo fo le li yung au so an ko mai ai ko ke ka usa ai sia nangor kala kusu o mo kusi e fa ka pe inga le la ma nangor kai kai ko le le ma le ho o ye pupu nga mo fa inga ka le ai sia nang o le mele nga sa o is o le mele le ke fa ma fa le fing o ke le fa ma fa e la ku ta i lumo tangata le li ma ave le ngango le tala inga ma le fa ai loa ho le fio mai ma le toe le fio mai i sumo mo e lona fio mai le tino ma langa le mangingo ale ka langa lo mo le mangingo le tuse e pe lo ka ku fu e fa ka vo po lima ma fiku le na ko fa ka langa ma ngai ol me le la o yesu i mele ya langa a mai e tuse e pe le me fa me to ki no nga le na ko fa ka wa pele pele ma se fu ela vai ka vai tu lima mai o le mele o feta lai mai o ye ilona mali mai ile la lolan o manu fasia a to mata ulanga we le fina ngalo ia a ua sa nie o ele tino mo e upuna fik foi mai ona o foi yang le tua sila mai o ke alwatu e fai alo fina ngalo ua tu sia u ile tu sita rongowi ole goma yengi be ai ole me ma ngai e fa mau le fionga le tu me ku kupu le kai ni ma le kai me o mai le kai ni ma le kai me o mai ka ku kai ni o foi le me le a kupu mai pe a uma ka ku wai to ke le yo ai foi mai le pusia foi la mai ko o le me ma le tei o le tei ma le me tu po e rongo wi e fa solo mai lava i kai ni ma me ku kupu e kusa ma le afionga le al me ma ngai le ke fia o le kelo me ku o yesu wang sa ar kai ni ne ku po me ia e kusa ma le fina ngalo le tu e kai no peke inga wo fa fiki peke kelo ka ka lo ke lo yesu i lo le ma fa longo i ka linga fa longo le la ngai fa i kau tu fa i o me e lo le ri ala me ne tu e ma mau le loko e pepelo le loko e me ngai peke asia na fa fiki le ri asia mo fefe kala kusore mele le fefe o mal
Kako, ma Yesu, o le whaafiki ake, I lumo ka, o ke whaafiki a o i lumo lo tambawe le. O langa ngā wenga lo whaia, laia, whautua, o laia na kia, mo mori kako lumo lo kama, kako ka ngakanga, ngā mali wai pio lang whawamai, o lo tino, o le mea ai bongi, o lo toto, o le wai a kako me ola, laia wa a langa ngā wenga ngai whai, laia ka ua, kako lumo lo kama, pe unga whai mai, a e ma, ia o ke ma hoi ka uka oi, ai ka uka ua lumo ka ngaka malang sa ola kanga malang alo fatuno, ulanga ngā wenga ngai whai, Ile se ako ko ka ko ka ki se ka ki sas a ole ku o ya ke ia le ako ko me nge fia ile ke foi mai isso ai se me o ring foi mai isso me o le tau o tatu tau fai ai mai se tatu o man inga ia ka mu le mangui ka mu me mga fola inga le kuela ya Yesu no me nei que ka pelo li no como fai ka aku que le pero se ka pelo le mo ye wa que le ya que fai ka o le no pe que no ka o le te fa ai lo aku me Poi mai sai ai foi le no o perfeita pe pelo e pe no ye ya te o to o pe pelo la ku ke fa puinga fa lilo va o vai vaenga e whango ai, mana ko wha whiki lea li, na ia wha atau ina mai ia te lātou, o i lātou lava e o mai ai, o lātou le mālai e vave mai lava, vai, e kua kele fo i lātou e muni aki i lātou i me e whango ai, tātou o i lātou e upu lea ngai na ai, le ala o le upu mongi. Ia, tō se mea se sea kau ke whaia, tō se mea le kongu ma le sa, mo kako wha whiki le, e le ngaka o kako wha, feliu ia inga le upu mongi le ku o kako fa fiki le mai o le maka pe fo I fai ai o to I la to ma me fa tau ia la to pe pelu e le koi mai a te la to le sala na feta lai mai talu na mua o la to malai fo e le moi le ia le ma e le moi se savali la langi perfecto pe pelu ma o se wa le fai me tu spai o ngai le mo e sava vali fu la ele moi le mala e se wa ia la e se wa male mala savali ala o e savali ala e o la e kara hule e ia ngolo o ka ora le kingo e ia ngolo se o la me o le upone ku ka ku fa so le te mo ka ku wal mele ka ku so o le fa malos ka ke le fa ko mo e ka ke fa malos e sia o fe o ye lo fina ngalo o fe o ye lo loko ka ko fa malos o nge foi por kalama na o ye su wala ka o foi se ke mai o se foi fa ka de ai o ye su le kali o ka ko o sia a fai ke fa fi ele o ye su na lo ka amen a fa fi ke ye su ele nga ko langa upu langa fa lo kanga malang tau singa ya so a fai ke le ka ka ko ke o fo ya o ko ka ye su ma ka yo sika o le mai kui mai vale apa kuna ia le mau ala ia le wa me ka ku ke mau aka ko wole le tu ala ka ku o me ala o kala ka spai o me uma ka ku ke wala o Yesu ka ke le so ngoso ele va pe ka kalo kwa sa le ai Yesu e o le wala ma ku mo tama ka ku ke fa ko ai le va pe ka kalo la kwa le ai la mo Yesu ku le ba ka ku mo le ku ia le mene pe ka fa nalo fu ngale Yesu le langa o ngai ma fu yes mea wa ko e se ale lo le ma fu e se ale lo le lo ya o nga hunga le loko la langa sau le nganga e fa ma ni me na tau te la ni le le ka on ke mai nga le nganga le swafo Yesu
e o fo ile fionga le tu e nga lue mai le ngang ai sea e o ka ko mi perfecto pero ka ko o na tau si mea e puso le fina ngalo le tu e ala ila nga pe un ka ko fa so la wa yas ka ko o nga ko si mea ka ko fa fikiro e o ka ko mi o nga ko si mea o ka ko ele ko ko le o le li o fa le ngang po le a ingo le tu o ka ko ku ma ka ko nga ruenga o fa fina nga ile fina ngalo le tu ka kire so nga fa yo se mea ka ke kuri maka ia le upo le tu inga ia faia fina ngalo le tu ka ke le fa fikira e se me ka ko fa fikira ka ko ro ia la vo le li o io le fa o io le kupu le o nga faia e su nga ruenga fa o le a ko e fio mai o io le kupu mo faia e le mafu anga le nga longo au ko ke fa fikira le li a se bolaka ka bolaka ka ke le lo bolaka ka me lo i me kupu bolaka yo o malo e vai ia ai fa kai le tu o le ia ile le pule a o malo e ui le ka ke le yo ia ai e kua ia ai sa o le kai mi le tu fa ka mo sia la ngai le fa kua le li kai mi le me nga fora in ai sia o longa finga ngalo ia o kanga ka salamo la le mo mam o ale me se o ngai kupu le a fo le me fa le ko ngai ke fa fi ke le ri wa fu yo nga wenga le fi ke lo le sa o nga me lu mo le ku o a me salamo mo le mo sia la le fe mai e fa ko i mai le ri inga ia o kanga ka salamo yo la si me o la fa le ko mo ke lo le ko ai le lo ba ma le tu pe mi o ke fa fi ke le upu o ke fa fi ke le ri sia o la fa ku mo o ka ko sia nanga o mai le ko le ku ia se lo le akoko e tango le ku fa makala ku nga akoko o mai lo le akoko le ku ia ui inga le mafai e kimi i ua inga ma mafai e sea lango nga wenga nga le nga o ke pole ke le wa o nga kulo le kingo nga ke fai e fie le mea ma le mea fa fie lo langa ngai aya ia e po pole lo nga ngai ni ave share ma ia ma wale ka mu o foranga le tu ongora o lo fa fike ku so le fionga le tu ngefia ka u o lo le fa fike ka u ka ku kufa ka ile filangalo le tu inga ia fa ma le tu ia ke ka ku ma ko foi meio sai fai ka u ngal ngai fa ma ko le ngal la ku si ku fa ya pe ke ma ba yo ngai ma la ku sko me awo ko ka kala ngai ngo awo fo ko ke fa mai la ngala o fo fo ye su ko ngo Mamãe não levou isso. A única coisa que eu calo com o limão isso. E ela é cala peque. Ela como é feita o. Menga ka o fa fikir manguia. Menga ka o fa. Eu fai louco como o kai meu ye. O uma waru ye su é o kai meu não pusco. Aí fa maka o la wa nga o pusco. Menga lá ele coi fa fikir la peque. Ele coi fa fikir la e pira I mele. Wa ku vai luar ko inga acha ma ko ela kangi loko kai mi anga vivingi ai mo ia kangi escaro ya ai wo fai lo ele na ka ko wa lo kanga ia la ngo yesu ole ele ku kingo kanga ka ko ku kingo le tu ele fa fikire le fa fikire yesu por ale me ka ke fa fikire ele fa fikire vai ka o ka ku nga lu nga fisire o e o ke sa karis wa wale e mo le las ka ku ka las ko ya nga io e no ka usau le io io al me ku o ma kali ko ngu ia ma meu fa pelo kanga pelo le ma fu el ese al me sa o le upo le ku ka iala o le upo le ku fa mangingu fa mala o me akele le upo le ku ka ku ko ma ka ka o ke le fa fikia se meu o le ku ka ku e alwa Amen. anga ai le ku se so se mea e le fa fikia ka ku sia
langa le au le au ka kuma le ku e ke la ngonga e ke malama le le wingo la kwa e ke le fo yesa e ke fa longo ke ko ke le fefe o yesa nga le ke do le au le ku mo ka ko yesa yo ai fa sang kau ai ma ngai la venga le fe me kala o pe ke lungan ka ku ngai fa ku senga le lo fe ka wo e mi mo le fa fikile na po skolo pe ke pa mai pe ke e le ai fu se kasi ua i ai le ola le ai lava se ingo i lalo o le langi o fo ina mai tanga ma fai o fa ola ingai o ta ko ua vai la ko fa ma lo so pe te mo yo ni mo i lo tanga te le ia o ina i lau ma le vale le wala ko wo foi wala ko ro foi o la o sa la tu fa tasi mo yesu o i lo fo i la ko tanga te fa ma lo o tu fa tasi la ua le mautali latou ua fai mai a te ilau o e seia i le fono ona fetautala ai ai lea i latou ua faapea sa se mea tatou ke faia i nei tagata ua ua matuailoa e o nonofo i ierusalema uma lava ua faia lava i laua le faailoga sili e lē fai so tatou upu e toe fai atu ai peitaʻi ina neʻi alualu la ona faasalalau le nuu ia tatou fama inga ia alualu la ku salalau le nuu ia tatou matua faamataʻu atu iā te ilaʻua ia so ia lava le toe tautala se tasi tagata i lenai goa ua ame atu iā te ilaʻua ona vavao lea iā te ilaʻua aua lava ni tautala atu pea o a'o atu i le igo iesu a ua kali atu pekeni mai ona ua kali atu pe komu i luma o le akua o ga mafa'alogo iā ke oukou ae makei lē fa'alogo i le atua na filifili ia oukou ua makei lē mafaia ona tautala i mea ua mava'ai i ai ma fa'alogo i ai ua famai ua makei lē mafaia ona lē tautala i mea ua mava'ai ai ma fa'alogo ia vava'ai la i le maga fa'asa'o ma le upua pe komu luma o le akua ga mafa'alogo e ke oukou ia e sa'o o le kaukalagi ia le akua ai pe o le mele fa'afike i peke e iloa le akua a o le loko mamao le o sau Iesu o le o failo ala e ke e o longa wi e fa'afike ia o ri o ngo Iesu ngo sau e fa'aore la o mea ko kupu foi le so e makaukia aisia tinga ua le koe fa'afiki pe te uma yon e o foi le manu o matango fi le pili le aisia tinga ua le koe fa'afiki pe ke mo yon e finangano le tu wa ka kala Iesu ma venga i limo wa makaukia e o ai ka kalo so e o le kakalo ala ki komo fal puipu e kakala e angedo le poisia mo le koe fa'afiki o iai le mana o iai le koko o iai le fa'auko fa'alongoi wanga ka vale le ma le o inga nge ka i me o kikeri fa'alalangi nga a fa'aunga le nga poi o le kikeri nga siria nga le fai mai kala Iesu ia peke wa peke ruoi o ke e kale su e kale si lungo le nei papa o me ka kala la langi kala le langi o me fusi la langi e fusi la langi le nga poi o le ki o la la mo lungo kikeri ka pe fam kala inga la fio nga le tu o le fa'aunga o le manga e nga ke o i loto tangata le finangalo le tu o langa le fa'aunga o le mea nga fai mai Iesu boi lunga e ke au le nga fa'au e o i au nga uma e o i a kako uma tātou te mana o mia le fa'aunga o kako foila au ngia kako whakamala aita nanga e sola ese le fa'aunga a kako whaafikia le aisa nanga o le tu e mahua i le fa'aunga e fa'au kako mo lona finangalo inga ia mai nganga ia mai kanga ke komolonga malo mai kanga ke komolonga ai inga ia kasi kako ina ia tātou whaia whina ngaro rong tamare la. Kako whaaso le whiawhing, o le upu le whawhiki. Ne lau whai kaua kua le tito na mo mosu korusu ongo. Ma ngai a hui o ngai mea ia sau i tito le.
Kai mai. O le moli mau moni lava lea. O le mea lea ia maa ai ona e o ia tuai ia te ila tu. Na ia la tu fa maoni fa tutua. Ua ngai ta au fitala o le vavau fa i tai. Ma poro a inga tangata. Ue li ling esi le moni. Ua mamā mea uma ie ua loto mamā. A oe loto ele lea. Ma le le fa tuatua. I li mamā ia te ila tu se me tasi. A ua ele lea o la tu mafau a toa mo la tu loto fu te ifo. Wala tu tauane wala tu nole tua. Ai fa fiti ia te ia la tu ngaluenga. O inu sia i la tongu whalunga tā. Nā tō te le whamau foi i se ngaru luenga le le tas. Ia ngā. Tumaia. Wala ku ka uangi wala ku lore tua ai whaafiki a ke ia la tō ngaruenga. O inu sia ma whalunga kā la tō te le whamau foi i se ngaru luenga le le tas. Ia. Wai anga ko lore kua. Wai kunga u lole tua e lo loko. Lo maho whaunga lo nganga. E a whai e ke whaafikia le tua i le au unanga ma le tau toino rono whinanga. Ia ole ngā. Tomai. Ua mamā mea uma i e loko mamā. Au e loko e lea ma le le whakua. E le mamā ia ke la kusimetas. Ia. Ole nei au unanga kako ke whai e tusa ma rono whinanga. Kako ke le au onga i loko. Kako ke le au onga i tangata. Tātou te au onga i le tua ma rono whinanga. Kako ke le whaafikia foila. Ngā ruenga le lei, ma mea le lei, ai maise o mea umea tia e rono whinanga. O kako oa. Oa ngā mea whai ngā ruenga. Nā ngai lei ansa si le kakalo le kua sosoangi mai. Ia, kako ke mana o mea se soani o le mana o le tu. A o kako kingora. E wha kingo inga le mea. Wa kako o kingo o le tu o le nganga. O la fu lai mga o mea le tu o kako kingo. Foi mai le nganga. I ku kongi ake kaku au kingora kau ke whakingoa i rona whinanga ai a kako whafikia la o le ale ngai ai i ku kongi ake kaku langa upu kako ke le whakingoa i le olanga i le tino nei langa upu nganga kako whaalongo longo i ma kako langonga le mele au mai o le upu le kua malonga mana ai le unga lua inge o kako king longo winga la e mga o mea kako le kua e mga o mea fo ele atua kako o kako king kako ke ave longa whinanga ai kako la fa mo amuia nga wa amuia e vai o e na ko ke amai tala le manuia kala le Yesu Kristus amuia asia e manga amia le ku nga ko king kako kanga kako ke fa ka nguru finga nga alonga nganga e awinga mai so frangia kako e manga amia kako nga le nganga le tu le poko ma le mafo fo ko ma me ka ke faia ma le malos ia fa vela e ku mai kako ka ke fa ba ka ko nga me la langi me o kingo ka ko karo ya manguia ka ko ai nga manguia me mo fai ya kele ka ma ai oi ai an tinga ngalo le nga fa pe nga su fu nga ni ka ke nga o ka ko me an kana por fa ko fa la mo lang o fa mo ba le mo kindo i me o le vai ka ko ke ma fa fa le ko i me ka ke le vai ai o ka ko ka fa kingo Io, kako whakingoa rora ele. Ia kau ngu rora ele, le whakua kua la. E sao ai kau kere ua ia ku keimingi u kupu mai, a le whakua kua. Kau ke wā ai ele kua, le wha moe moe, male mo tino, e kupu. Ia ranga whaula. Ngā o mea leo ranga le kako. Kere o kako fifi e ka maa ainga. Ia le leire ainga, lai le lei, lai maa ngai a ia waku ia koe o iu kafakafu. E ieise au o nganga ro fina ngalo le tu. E ke wha au ua, asia. Langa o kako o ngā kausi mea. O ngai whaia le fina ngalo le tu. Nge whiawhi, au kau ke whawhiki. Ewe, au anga o ngai loa le tu e le kele o ronga manguia e le mea le tino le. Ai kau ke whawhiki, whai le fina ngalo ronga tabale. Le tu e le langa. E ala e kako o ngā. Ia, kele mea le lei, Mai le karanga, le la whai kau isi mea, ma ngai e hui au, o le lua timo teo ngā. Le au whai kau kua whai ipu le.
Fa mai kala polo ya kimoke. O le mene o te on sa ai I mea uma ono o le au fifilia. Ne ia maua I lātou lava le olo lo ia keriso Yesu ma le manuia e whaawau. O le upu moni nei au ape a whai tātou te oti whaatasi wai. Tātou te ola whaatasi e foi. Pe a whai tātou te onsai, te whai foi tātou matupu whaatasi mai. Pe a whai tātou te whaafiti a te ia. E whaafiti foi o ia ia te tātou. A whai e le whaamaoni tātou. E whaamaoni pe alawa ia. E le ma whai e ia. O na whaafiti a te ia ngā. Pe kau ke le whaamaoni. I le whaafikia le whaamaoni o le kua. Hongo kako le whaamaoni. Le ai. E ku ma o ki ale ali. E ku kasia. O longa ui. E whaamaoni ale ku. A kako le ongusai. Ia. E kau ke wale me. A le ongusai. Tupu ele mautinoa. O le mautinoa. Ia. E le mai. E ori ori ai. E fia ai. E sea. E loa mo le mautinoa. Ongusai. Ongusai. Ongusai mea langa o kako le o fifi. Inga ia. Bau e kako lava le ora. Kako ke whaia mo le mautinoa. Ongusai. Ongusai ngei. Kau mo whai ngei. Whai pea ngei. Aisea. O lo i ai le manuia o lo whatanu. Pamai whai punga. Pamai. O le upu moni le lei. O wape a whai tātou ki o ki whakas. O ki la mi o kong. O ki mea sao. Mea le lei. E le pio le larolangi ngeu kako kua I o le poro kiki. O le a le whanongo ko se alai kau mo whai a se mea mi milo I le mea sao. Iyo. E mo whai ka konga. Kako woki. Kako e whanongo ko le mea sao. O le ngā. Yo kala poro le gomo. Stu whawe upe fiku. Yo konga whai kau. E veu punga wai le ai so tātou e ola mo ia lava. E le o ti foi se tasi mo ia lava. Ia wale mangai. A wā whai kako ke ola. Tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei pe ola pe oki kako. Ka ngaka lavo le li kako. Wā o le mea lava lea na ma liu wai ke riso ma kua tue tu mai ai. Ma soi fua ai. Ina ia whai o ia ma li I e o oti. Ma e o lai o. Wai le mangai. E le whaafiki le li. Mea ngsa ue maliu, ka ngaka o lai whioro, ka ngaka o lai whio, o I au le li. Kau ke le whamaungi ke o kaimi. Kau ke le kau sisi le ami tomu, aia. E le sui ai le ami tomu, e le whaafiki le kua I longa alofa, o longa whamaungi, o langa ami o komu, o longa le lei, o longa saorotonga, e le whaafiki le kua le mea ngai rako. Ai a whai kau ke whaafiki. Ia o longa ma. O longa nga, aisea. Nanga kau kere o mana kunaku. Ma mafa ia. Ile mea ngā whio mai ruka kore. Ia. O se wha marosi. Kau ke o e lungo le whio ngā le tua inga ia. Pa mai Yesu. O le ta ua ulungo tangata. O au foi o te ta oi. Lungo ro ta maori nga. Le foi e wha whiwhi a kia. E wha whiwhi foi le te rio tangata. Ta oi e lungo tangata. Au e la. E se le maa ngai o upo Yesu wa. Kau ke wha le angoi. E a kako maa fau lo loko i. Le ale au ngau ke abo I le loko. Le ale au ngau ke whai kau kuspa I ai. Le ale au ngau ke kufa kua I le whina ngano le tu. Ai o ke le o whaia se au nganga mo le. Ai o ke le o whaia se wha maa losi. Mo le o E le o maa ua le nei. Manuia o roo ia Yesu. E le o le iloa le mako whau. E le o le iloa le whaadongo. O le loko ia ngufo kupua I le li. Ma ia la ngona lea. Lea lofa tu no le tu. Amen. Kako whakaronga, kako whakaronga inga ia. Ia isia nganga wha marus. Ia isia nganga fo I mai. Isia. Inga ia whaia le mea lai whina ngalo I le tu. E le whina ngalo le kua whango sis. E le whina ngalo isia. Ia o ka ngaka umo di salamo inga ia. Whaia le mea ngusau o Yesu. O mai a Yesu. O ke le isau mo e a mio komu. O ke le isau mo e.
maungi le ai o sau mo anga sala ia laku sala bo orang nga wenga la le fai ngi ia ora inga le la langi ake le sau fa sala orang nga wenga mo ngang sau au onanga inga ia fai al sina ngalo rong tamale ora kala ora tanga tele wo sau liang tapenai me nga sau yesu la cosa ule ile ko sau ora ule la sau se ia ku tanga kalau ora ina nga wenga ora leara la sau e waku le kale sia wo umanga mama inga ilunga toto o kala kusko ia kusenga wenga wo furu bat le kale sia na ka winga ilunga toto e fiafi a foi e mau nei fatalo o malos la e au la se me e vai ai la fu se me o e makua polonga la se me o makua ma wo malos e mi o sawinga o me ka u nga ba ko le ku ke la me ka u nga ka ko nga fa ka ko yesu o ka ko nga ai se au ngi fa mo inga ka ko ai ia ka ko bo mo ngui e leo ga fa o ia e si mau le la confera mo Timoteo que que o ai mo Dua Timoteo mo ka ko era kupule a polo mai a e lo o ele ni mea o aso na tai o mai e aso finta wa e veta na ka mai a lofo ya la tu o e mana na utupe o e lo to vi o e fa mo lunga o e bulang o e le fa longo i matu o e le fa kai o e ami o le o e le loko ai o e tu ma vai o e le fa tua fu o e le ta o finu na o tino o e fa sawa o e le alofo i tangata ami o le o e whaalaka, o e so o mawhai, o e whaafekei, o e ua tere le mana o lea mea whaafisia, ai le aise mana o le tua. O e ua peisia i wā meo tua, ai le a o le mana o lea mea o lātou te ena ia, ia aro ese lava i tangata whaapena, e ia i fo inisi o e ioi. Ma ai le makua makau ki, o aso ngi le ukupoi me ia, mga o i mea whaafisia, le se mga o le kua. Io, o e le ka ofi mga o le tibu. Io, o e le alo rofo i kangaka mi o le, o e whaalaka, o e songa whai, o e whawhekeinga, o kere le mga o i mea whawhitia. Ai le aise mga o le tu. Whawhiki. Lan mene sa o Yesu. Sa o ia moa ia kala i seia homa. O ia o le li o file mo. O ia o le li o file mo. Sa puiwa o puungo ile lainga nga. O ia o le file mo ta mao whaoha. Longa wi. A le ia ka ko Yesu. E le ia ka ko le li o file mo. Longa wi. Me ia ro whapolonga i nai le tele. O la mona le au. Kelsiano i teimi ne. O e kere kelsiano whapea. E lo Yesu le maho whau. E lo Yesu le whaarongolonga. Ai mamao na ko roko mo le li. Pion ka ko kala ngō le nge fias. Ia. Ia. Olanga. Ia i loa e kako. O le ale me fina ngalo i le ku e ala ilanga o. Kako whai. Me kala i ako. O le ue loa le me le whai ai le whai. O le anga sala. Ai loa e kaunga lua mafuka mo le whai. Ai loa po e sila fia kaunga e kalia le whaotan. Whai. Ai loa o le kuoro o wara le lang. Whai. Ai loa o Yesu o ie ke mangia.
Fai au ke whaafiki e tia. Langa i Yes. whaafiki fo le. O lo o soifua le atua o lo nganga. O lo o whiawhia wa i le larang i lo maka kou. E le ai sesi e le sila fia. E kuma oki a sila whanga le tu ngake sila fia. Mea le soifuanga ma le larang ka kou i nge fia. Ia ngā. We fia i mea whaafia le se manga o le tua. Keimi nge o keimi o kakoa. Ka lia le li. Ka lia langa whaarukanga. Ka lia lo ngā rofa kumo aisea. Inga ia i kakoa ngā whaamungiang. Mo mea e kusa nga ia fola i. E maua e ngā uonga. Kakoa o ngā uonga. Au na tausi mea. Au na whaatuatua. Au na whaamao. Te le ngaka lao o nganga ngā ruenga. Ile. Wakunga leo langa upu ni ia kele ngia nganga mang maroi. Ia a ole mo linga fo o se au i le ku mo le ku le la ron mai le va pe por se au le e kasi ka ko o e fo rai ku mo le ku Europa la ku ke ka o ven swa fo Yesu na i so le la ron ia o se au wa na le ro futu no kasi ale Yesu le ka ke kara ia le Yesu le fa mai o Yesu o ron ka ma o i o le alo ia mo le ngang pa ia Yesu na le lea o ia o le alo to tasi o le ku le nga fio mai ea ka penga inga ia kasi le rarolani a kei e opo polo kasi do la winga kasi faku kwang kasi tama kasi potso kasi le ia nga o kele le mau perfeka pepelo me nga o fainga ka ia mo a vaku i kala inga le au kristiano ia e fasioki mai ia nga o le meanga mai kala Yesu lau ke ingo langa mo ingo mai ia ke ia ia e fasioki la wanga isa nanga le ka komu le me ho nga linga ma liu Yesu komu ronga mo sa le ka komu le uri era por sei mo la kusu ia la ho la fai isi ka komu ma isi isi komu ele ka komu ya Yesu o fasioki la ke Cristiano aisa langa la ke Cristiano o ki maku o le o ki anga o ke Yesu pe o fai mai ka ke o ki fakas ka ke ora fakas fo ka ke fai fa kupu fakas aisa o le mea nga kupu le e kupu fo la ke Cristiano ai fa kai le ko Amerika mai se kumu ele o kupu ele mele o le sawa ingo le ke si ala nga kala Yesu e o esa ki nga le mea mo ki nga o si ka kai ke fa ya ku yo la sa wi ele lo kama mole le kala ngo Yesu ko me Yesu fa kai lo ka ba wa fa ni me kama mole ya o nga ye po nang mga kuno lang wala ko po ay may kalapo kai le ko ele le nga ngila lang o le nga may le ko le makia me le o mero le ma ilo poco lang ya o le nga o le ku ya nga le ku ne ka ke o ngwa ka le fa ye se me ka ko malo nga kala nga le ku nga ya se papi malo si ele fica o me un malaka ke na longo le nga le ko isi nga o ia fa kasi mai ka kala nga Yesu pa mai nga ke fai loa nga ke o nga ke fama nga ke fo uku uma o ke kau kalai o ke waku ya ke ku me nga ka ko go le si nga lo retu nga ka ke fala mo rango le mama le nga ko ka ke so nga fo ka ko uma ka ke mga mi so san ni nga ko yo mo fo ya ka ko ke mga mi le tu le so son e mga mi le ko ka ko nga ko kingo ya ave fin ngalo le lo no fin ngalo le lo so como ave le lo como malo ave le lo como ma ia kele ni nganga la ngonga ia fo ia Yesu o malki o malki fo ile lia mo le ngo nge fief ia o ke kal kom por ka u le upu le fafiki por ka u ia e lo lo e fafiki ma le o le ia fafiki ka ko fafiki me le kusa mo fin ngalo le ku ia awang e ka ko fafiki le tua mo lo fin ngalo aisia o lo manui aisia o lo le fafiki o le o la nga ke ka o la nga ke ka u ka ko
I lumo lon tamale. Au sasi au se ke ku lai o le fai kau lang si. O ia o lo fau kua mo kako. Ina nge fiafi. Ia. Ia o fai mai la fionga le tua nge fiafi. Ia. O mea te mai le tua. Le la fai kua le mau le kasi umai lo le yuta nga. Te mai kala yuka. Wa o ane whaale longa o isi tangata. O lewa fo ona mua usia o la tau ia. E o ile nei lava whaasala. Whaale mata o la tau. Ua liua i la tau le alofa tu no tatou tua. I le wha mata aiti. O la tau wha fiti i le ali tasi. O le tua. Lo tatou li o Yesu Christ. O te fia wha manatu atu fo ia te au tau. I le mea na o tau loa na mua. Na wha o la ina le ali. E le ali i le nuu. Ai le nuu o kupitu. Ai muli muli anu. Ua wha mutie e ia. Oe na le wha tua. O angel foi oe na le tau fiu la tu mamalu. A ua tu ua i la tau le mea sa la tau nofoi. Ua tau fie e ia. I no tanga i wha wau. I laro le ponsa. Te ia o i wha mslonga. O le aso tele. Pe o so koma o komoro. Ma ai sa wangwangai ai. Ua whaitaanga pe o la tau. Ma munuli atu nisi tino. O lea ua tuu mai iai. I la tau e whai ma whai longa. Ua whaasalaina i la tau i afi e whawa. Ia. E lewa peo o muia ngai kuskusinga komo le fionga le tuo se wha maka upo si. Ia whai e kau ke le whawhiki. E le o ia ka kouri sala. E le o hoi a ta kouri whawhanonga. Ai manuia ta kou tongu whainga. E manuia hoi a ta kou o unanga. O a mea umoro whina ngaro i eile tu leo whai mai. Whawhiki le li e kas. O le tua malota kou i Yesu Christ. Pea ngofa kele perfeka pelo. Kele a onga se se. Kele mea e whaaliwinga e seile upmoni a le pua. Ar keimi o le maa ai, keimi o le kuma oki. O lea, o lo kako lo le fionga le pua. La fe mai Yesu. O le sa ili e maua. Sa ili a. Pai kau le fionga le pua ke iloa ai. Sa ili e le fionga le pua. Kakaro. E mesi hoi le anga pomi. Kako ke oa. Nga ia maua whaalingo le upu o kako loko. E le ngaka i kako ke ola. E kako whaasoa. E vi ia ile tu ai e se loko i whamumia. Ia nge fiafi ia ngau whai maila fionga le tua. O le tau tau a urumu tangata. O te tau tau o ia i lumo lo tamaa o le nana. Le whawhiti a te hau lumo tangata. O te whawhitia hoi o ia. Lumo lo tamaa o le nana. Ia nge fiafi ka kou e le whawhiki. Ka kou au auna tau si mea. I le whina ngalo le tua e ale. Ia. Pamanuia mai le tua le tātou whasoa. O i fwoi o tātou mafuta whaatasi lungo nei penga tau ai langi. I nei lawa i tūrako nei as. I anga le le tua. I o tuai whamuianga le tu tusalana o. Ia. Tātou tāpena. Ia. Tāunia i tātou morona manuia i whaorau. Le langa le nei. Ia o le ama vai atu lawa le larolangi. Malona mata ngofi. Malona tui na a o le whaia le whina ngaro le tu. Le tu mau yo e whao ina oi. Ia. Manuia le tua le tātou whasoa. Manuia ro ua mai nei whatara noam. Ia tātou maua pēa le ora mai manuia mai le tua le ngata orana upu. Ia a o le ora. O loo fo ina i le aso ma le aso. Wāra tātou tua ma tātou. Manuia le tua le fiafi. God bless. In Jesus' name. Amen. Ia, o le taritonu ia o le upu nā mo oe ma ui le nei fiafi. Amen. Mai le upu i aua nei o tātou whapiti. Amen. E le lei fo i le whai mai tātou te loa le atua ma tātou tātou o i lotu ia sa uma ai tātou te whapiti le atua. Amen. Ia. Wangi i o ia ngā kōle mea ngō oi peket.
Vai la oe ke ua alu whaafiki e koko e ho se koa. Se mua ia oe, amen. Ia ai nge fiafi. Kar kongor ka ko upu le na. Ia ele iai fo se wha popo tari tonu ua malama uma i tātou o wha manuia i tātou le upu le ne fiafi. Paunu me ia te talo i le atua ina ia e talia le upu i lo roto o lo fina ngalo. Amen. O le ola au auna i le atua ia e le whaingo fie. A ia o tātou maua le matau i le atua. Ia e whaamalosi e ho i o tātou ola au auna i le atua ma whai le ami o tonu o le atua. Amen. Au waa e le matau i le atua. Ia e te whaafiti. Kusa ngau e whaafiti. Ke reo usi ka i le akua malon fina ngalo. Pe ono whai atu to te le a tātou te loa Yesu. Te rihu i tātou te loa le atua. Aole fesili. Ua tātou whai le ami o tonu o le atua. Ua tātou wola mo Yesu ke wiso. Ua tātou whai le fina ngalo Yesu ke wiso na tuu mai i tātou o e whai. E tā lai lona fina ngalo. Ma tā lai le leio Yesu. Ina ia maua uma e tātou le wha o le tanga le. Amen. Ole ia avere vi inga mal whaapitai le tua le nea fiafi. Ia i le upu whaamalosi mo oe ma tari tonu foi o le a e maua se asu sa fia ma se asu sa manuia o le a e alu e tapua i mo lo loto fia ua free uma mea uma i lo mafau ma lo loto ua e alu te tapua i le atua ma le loto ma le loto a toa. Amen. O lea ia. Whaftai i le atua. Ia lau sunga tala leil ne fiafi ia. Whaftai lava i lau sunga mo le upa soa i lunga o tāpo kalama i le ne fiafi. Talo pēr i le atua i a maua pēr oe le ola ma le manosi. Ia a wale tāpo kalama. Whaftai i sa i ili. Whaftai i fi nau i le ngā ruenga le atua. Tari tonu. Ere o pō pē lilo le wa ai o le atua. Ia e ala i lau tautua i lunga o tāpo kalama. O lea whamanuia le tua ia te oe, e le ngate i lea whaapele nofo i alo, ia malwhalitua ma le nofo i alo i le nea fiafi, ia i whaatai i le tua ia. O ro'o maua pe oe le malosi ma le ola. Ia tari tonu lau sunga tala lei, e se ka po kalama le skonga i vesko. Ele o le stona i enga le te alo i. Ok, ia. O le tātou por kalama i le stona i fou, le stona i luma nei o le a le eise tātou por kalama. Kusa o le ua sui me le tātou por kalama, just for that week, just for next week. Le ua sui mai le aso waleile nga i le so, o ina i le stona i, na i le aso whareile a tātou. Ia o le aso whareile le a tātou le tātou te mahuta ma le sunga ia asiata i lunga o tātou por kalama. Ia so waleile le vai asfo. Ia au la stona, ia e tātou te malolo, i le ise tātou por kalama. Amen. So, awane i ngalo tātou por kalama le vai asfo, le Thanksgiving. Amen. A e mana o fo i e te saulunga tātou por kalama e whaali mai lau kuka. Whaali mai ko a inga ke mga o shout outs ko se kou alufa anga i kou ainga. E whainga e send mai lau email. Nga o kangula i e send na kuia o ele link. E ke oso mai lunga e whai lau e ave lau alufa anga i kou ainga. Amen. So e kalesia uma, a inga uma e mo o mia. Nga ave so o kou alufa anga i kou ainga o lo ngofo isi atunu mau. Ia send mai le tau apoi. Le tau i medi, le lau kango e sena kule link, amen. Le lau kango e on sa e mai apa mule.
Merele anga le se kaputuso ali. Ya. Ole tato imeli na. Ya sen mai lo imeli. Send mail o imeli ya chat for Rainbow Power 10@gmail.com. Le ngata fo ilea ya o la numero na text mai ai tu mai ai text mai ai lo imeli ya chat o ngo send tu la ia ya te oil link so make sure if you want to come on our program to e fengale e ke saurunga ma fengale ma failo molio lo fo anga. Make sure you kiki lalo le leo le TV because ngai e echo ai so awangi e laka laka i lau TV awangi e laka laka i lungo lau TV pe a fai o le ola ka ko por kalama i lungo i lau TV. So if I were you, don't get close to the TV, right? Try, or you can be close but turn the TV, turn down the volume. So awangi echo le ka ko pea e fie sau lunga o tātou pokalama. Ia e whasalau lau ma whailoa lau po i te una le mea. Lau alo whaanga i tau ainga. Ia i leso whaftai, i leso tofi vai a spau. So tātou pokalama, ia e amataina i le i tūla e sumatasi li tae au. So mai tātou te mafuta i lunga i tātou pokalama. Ia ma whailoa mai po le alau kuka e whai, po le alau kuka ngau whai, amen. Ia ngā soela ia i le aso whareili. Ia le tātou pokalama ma le sunga po le fionga po i ai malai a asiata. I lunga o le tātou pokalama. So mantua te talo, manatua me le tātou pokalama i le aso la stofi ma le aso whareili. Tātou te talo i le atua ina ia. Ia i le mana o le atua ma whapena o na whatau nuuina tātou pokalama i le lofa ma le nganga leo le atua. O le au tari tono, o tātou pokalama hoi le nā i le neia fiafi. Amen. Ia mamoli atu le anganga whaapetai, ia i o tātou a inga, o mai he masani, o maua le avanua tātou te mafuta i le neia fiafi i lunga o tātou pokalama. Wha mole share tātou pokalama i le neia fiafi. Ia i lunga o lau Facebook, ia malau YouTube, subscribe le tātou YouTube channel. Le ne fiafi ai le i whaumā tātou pokalama, ia avele nei tu la e whaatou whātou ai, ia i le pule o le tātou pokalama, po le paso o le tātou pokalama, le tō fine i a fina, i le nea fiafi fina, alofa tele atu ma ua mtala le i a te oe le nea fiafi, pa tai lau nofo talo ia mo le tātou pokalama, pa manue te le lava le atua i a te oe le tō fine. Ia te tonu ia o le tātou pokalama ngā, vangai lau sunga tala le i eisisi. Ia, okay, ia vi ia le tua, ia te tonu e le te whaasilia se tala o tātou pokalama na, ia manuia ia le tapua inga i le atua le aso a tae o uma le roku wha mone mone. Amen. O uma le lotu wha mone mone. Awane e le alu lotu ia lau sunga tala nei ia o alofa mai ia o mole mai alofa anga le tina ia tangirima ia ma le paso le tātou pokalama ia le nea fiafi. Ia whatalo whatu tangirima ia ma le paso le nea fiafi tātou whiroa i le aso tai au o toi le ola ma le malosi. Ia te tonu ia o le tātou pokalama na ia lau sunga tala nei ia manuia toi fe au manga luenga lo toi le nei aso te tonu ai wo umang ka penga lo fa pusa mu ia oe ai la ai so umu ulu ma so fa spwa ia ai le ngata ile ia manuia fo ile le alo atu fo i fo fanga fo ile na fo ile tu o tatu a inga talo ile tua ina ia ia ilo na pui nga ia te oi lungo ea ma tu langa fa pena ile ngata ile ia tu langa o whale a inga olea ia a maua sa ua vanua i le aso whareile
kuso la so ko nga inga o ko yo les ko nga inga yo ia o nga whailoa mai la ia la o sani nga kule link e kake o mai lunga i laso las whalairi a las ko nga inga ia oe amen po las malas kofi fo ia i fia sau ho i las kofi ia mwhaianga e sau ho i lunga i las kofi kuso laso o laso wharaile nga oe malas ko nga i oi ia o ko ao mākou i ngā i. O las tofi ma las whalaili. Ia pe a maua sa ua wanoa. Amen. Ia lea, ia. Talo atu i le tua ia. Manuia tūlanga uma o le a whea ngai ei fo ia wā fo i mea pale a inga. O lea ia. Pa manuia tele le tua. I tātou por kalama na nea fiafi. Manuia nea stonai tātou o umalotu. In the name of Jesus, amen, and God bless.